pongo en tono van. Y vamos ahora en busca de más cascadas. Hay que bajar así, Manuel. Ajá, está bien. Ya, por lo menos ya de aquí veo el río, ya está fácil, ya. Digo, pero no, definitivamente que no. A lo menos que... No es fácil, ahí se trajo una mano de guineo.